biak Topa'n minthanna ngah ta hen. I mut khawng suak ta hia leng uai. I vekin ding to photphot ni. I vekin ding zel ni, bang hih zel dih hiam cih leh pumah kingetsak ni. Tutung Pasian in ka khualzinna kong ciah ka paina ka lungsim ah hong lawng pen bang hiam cih leh pawlpi khawng ah i om thupi. Aina, CSBC khuatute ei teng bang om zihziah. Worship kibawl in a khut lam zong om ding, thu a ngen ngen zong om ding, a kin vet lo zong om ding, phamawh lo. Ahi hang tuni ka ngen nop thu in na kha in vantung luah ding hi cih tua ei le ei khamuanna kitelna bek mah thupi hi. Pawlpi mi tulphak zong thupi hi. Mipil milian i neih zong thupi hi. Worship a nop zong thupi hi. Ahi hang na kha in ni khat ni teh si ding na pumpi, na kha in vantung Jesu hong luah ding hi cih tua lungmuanna tuni a thupi pen hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni biakinn khawng i pai teh tuni-in ah ei teng kimumu hang ci kei in, i kimuh nawn loh hun tung ding hi. Tua hi teh tuni-a na thungetsak, tuni-a na kihopih nupa maikal teh kiho thei nawn lo ding na hih manin tuni mi khat a dim lektakin thu ngetsak ding. Amen. I sermon Pasian thu zong a ngai manten ngai ding, a ngai man lo a paupau om ding phamawh lo. Tuni teitei na lungsim tawng pan na vei na taka khat kidim leta thu ngetsak ding. Amen. Tua na thungetsakna in na lung pana a paikhia na veina tawh thu ngetsak ding. Tua leh tuni i biakpiakna Topan mai-ah siangtho namtui ding hi. Thu ngai-a va ciah cih pen tuni nuntaknate sungah a khiatna om lo hi. Tuni nipi ni biakinn hong tungsak Pasian, aw Topa ka lungdam. Tuni zingkhua vak nang hangah a vak hi lo a, Jesu sihna zo a thokik, tua thawhkikna in nang zingkhua hong vaksak hi. Tua hi teh tuni ei teng kimukhawm, Pasian hangah kimukhawm. Tua hi teh tuni lungdam takin ah i ziat i vei zong tuni hiah khat tek thu ngetsak ding. Mi nih mi thum ta na kilen zel vuk. Mi nih mi thum ta. Mate, no nu pa pa zong ngen ngei ahi zongin ah, mate, tuni-in ah khat tek tawh, khat tek tawh, khat tek tawh. Na na zong, na na zong hiah, Pa Mung na pai. Uah, na kilen tek, na kilen tek. Tuni ka thungetsakna in hih nu hi mah Pasian maipha thupha pia ding hi ci upna tawh thu ngetsak ding. Amen. I vekin thu ngen khawm ni. Topa Kha Siangtho nangmah hong muak ung. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, Pa Pasian nangmah hong muak ung ei. Oh, Kha Siangtho nangmah hong muak ung ei. Oh, Topa nangmah ompihna muak ung ei. Oh, Kha Siangtho nangmah hong muak ung ei Topa. Tuni nangmah sihna zo a na thawhkikna in ah kote zingkhua hong vaksak hi Topa. Oh, Pa Pasian ka nuam uh, ka lung uh dam. Tuni Pa Pasian na tate nangma min phat a hunte ka zat ding laitak un ah, na kammalte zang ding ka kisak laitak uh nangma khut sungah ki-ap in thu ngen ung. Mite tungah na mawhna na maisak uh leh no mawhna kimai ding hi, na cih kammalte bangin tuni ka ziat ka vei uh ah na tanu na tapate mawhnate Jesu min tawh maisak ngiat ung. Nangman kote mawhna hong maisak Pasian, tuni na tanu na tapate mawhna Jesu min tawh maisak ung ei. Thupha pia thu ngetsak ngiat ung ei Topa. Kote kitheihpih loh. Nupa kalvaite sungah, oh, Pa Pasian ka haksatnate uh nangma khut sung mah ap ngiat ung ei. Pa Pasian tuni na tate thumna tauna nangma mai-ah a siangtho namtui in ah hong sansak ngiat ding Pasian, nangma khut sungah ki-ap thu ngen ung. Kha Siangtho nangma hong muak ngiat ung. Nangma sungah om Topa lungnopna khamuanna hong muak ngiat ung. Nangma sungah om Topa tuni cidam ludamnate muak ngiat ung. Mavan daupainate muak ngiat ung. Oh, tuni veina tak tawh, lainatna tak tawh, ka lungsim takpi uh tawh ka ziat ka vei ute Jesu min tawh thupha pia thu ngetsak ngiat ung. Nangma itna hih sungah hong dim in. Nangma hoihna hih sungah hong dim in. Nangma, oh, Pa Pasian vangliatna hih sungah hong dim in. Topa nangma min tawh khat le khat thupha kipia ngiat ung. Oh, kote lakah hong om Pasian, nangmah hong pahtawi ung, nangmah hong muak ngiat ung, nangmah hoihna pulak ngiat ung Topa. Pa Pasian, Topa tuni thanem mi om ding, lametbei mi om ding. Oh Topa tuni lungsim gim mi om ding, vanngik pua mite Topa nangma kiangah, oh Topa na vanngikte a zang Pasian, tuni ka ziat ka vei uh ah na tanu na tapate nangma khut sungah ap ngiat ung. Nangma khut sungah ap in ah Jesu min tawh thupha pia ung ei Topa. Pa Pasian nangmah na hoih phat ding na kilawm hi. Kote lakah nangmah hong muak ngiat ung. Kote mawhna khialhna hong maisak in. Nangma hoihna tawh hong tuamin, tuni na maipha hong liangdal mawhna teng maisakin Topa, Pa Pasian, Topa nangmah hong muang ngiat ung. Pa Pasian na min phatin nangmah kong pahtawi uh. Aw Topa ka lung uh dam ka nuam uh hi. Pa Pasian minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang kong pia uh hi. Tuni ka zat ding uh biakpiaknate sungah nangman i tan ciang thupha nong pia hi. Tuni ka sak uh late, ka zak uh a nungtanna kammalte, kote kilawm tatkhopna nangma sungah thupha ngetsak ngiat ta in. Aw Kha Siangtho nangmah hong muang ngiat ung. Pa Pasian tuni Kha Siangtho kote lakah nangma ompihnate Jesu min tawh muang ngiat ung. Topa tuni kote kitheihpih loh khat le khat, ka haksatnate uh, ka lungkhamnate uh, ka lungdamnate uh, ka gim ka tup ka sawmnate uh, hih munah nangma khut sungah ngiat ung ei Topa. Ka nupa kalte uh ah, ka inn sungah, ka nasepnate uh ah Topa, tuni ka puakkhak uh van ngik khempeuhte zong hih munah Topa nangma khut sungah ngiat in ah, tuni ka ziat ka vei tek uh nangma min tawh thupha pia in ah thu kong ngen uh. Tuni kote lakah hong om Pasian, na tungah lungdam ka zat ding hunte na kammalte sungah ki-ap in ah, Jesu min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Topa thupha ci kidong set kik ni. Nuam i sa ia le nguai. Pasian thu i za nawn kei zong ciah leng tuni Topa thupha hi limlim ahi ve. Ahi na, biakpiakna sanga thuman a deih Pasian hi. Amen. Biakinn khawng pai in tu phiauphuau in mi tawh lem kei leng Topan deih tuan lo. Mite mawhna na maisak le nang mawhna mai, bang hang Pasian in nang mawhna hong maisak hi. Tua hi teh thu khawng i kingetsak khawm teh, pawlpi cin kum khat cing di petmah thu nangawn zong kikhot ngetsak man lo hontang khat om lai di ve maw. Tua hi ciangah tuni hih bangah biakinn sung khawngah thu i kingetsak teh na lungsimah Pasian ompihna, Pasian hanga no suahna, Topa hopihna thak, Topa lamlahna thak, Topan tuni thakin a hong lawng ngiat hi ci kentel ing. Amen. Hun i ngah loh bekin kiho taktak leng na lungsim tawngah na ngen nop na khitui bang luang masa ding hi. Khat veivei i nupa kal khawng zong nuam ding a mat sam hang, thu le la vai-ah, i tate vai-ah, zing vai-ah, sum le pai vai-ah zong tua bek mah tawh haksatna tawh zong tuni biakpiakna hong pai om ding. Lungnopna tawh Pasian ah zong om ding. Tuni thu i kingetsak khawmna in Pasian lim le mel hi zaw hi. Amen. Tuni thu a kingetsak khawmte vekin ah na vek un ah Topan thupha hong pia ta hen. Pasian deih in tua hi. Pasian deih a sem kha, Pasian mai-ah a siangtho namtui a sem kha ahih manin ah tuni in ah thupi hi. Tuntung in ah pawlpite in thu nong ngetsak man a nakpi tak ka lungdam. Haksatna tampi kiphul kha ci mai ni. In ah nong thungetsak man a ka lawmnu zong tu in ah nakpi takin ah Pasian in cidamna hong pia. Zangkong ah zong hih lamah hong zin thei zelzel hun khat mah, amau zong hong pai zel, thu khawng mah hong ngetsak zel in ah, nakpi takin ah ko zong bang ci dih a, meltheih nei lo bang lo in ah, meltheih sang a tamzaw hong pai khempeuh bangin thu ngetsak, hong pai khempeuh bangin ah ka ciah sungin ah pawlpi sungah sihna om loh nading, buaina om loh nading mah thu ngetsak kei in, tua sungah ka lungdamna ah thusia om lo, nawkkhak nawngkaina om lo, Pasian in ah i pawlpi hong kem, a pawlpi Topa nong cing, thusia lasia khat om hi leh zong i lungsim i buai dan ding tuni in ah kigen thei lo, himah leh zong Topan tuate pan hong honkhia. Tuni in ah Topa tungah lungdam, nong thungetsaknate ka lungdam. Tuni in ah i kikupkhop ding ahih kei leh, tuni i ciahpih ding ahih kei leh, i nuntakpih dingin bang ut ka hiam cih leh, eimau mah i kha Pasian kiang a lungmuanna kitel ngiat ding. Amen. Mi a pianthak a Pasian sungah nuamsa a lam ziahziah thupi hi. Mite Pasian sungah nungta in a innkuan a kikhop ziahziah zong thupi hi. Ahi hang a thupi zaw ah kei ka kha vantung a tun ding, mite hong tel sang kei le kei ka kitel ding thupi zaw hi. Amen. Innkuan sung, pawlpi sung, i gam i lei ah tuni en ni. Zomite Pasian in gam le leitangah gam tampi leitung bupah hong thehthang hi. Pasian thu tawh khangto hi hang. Tua ahih manin ah Chin Pyine ah 90% in Tapidaw hi, Khristian hi i cih pongte hangin a thu in Khristian kihi in ah vantung ngam tung ding Khristian i hih loh khak ding tua a lauhuai hi. Gentehna khat in ah Zomite tangthu ah, i Zomite i tan lang khawng a tan khat tan nih sung hiam khat ah sim hi ve. Va-ak khat utong a muhte hoihsak, Utong na mu ngei vua. Utong pen amah hoih mahmah in a mei khawng hi dildial in a lam bangte muh nop lua in ah, tu laitak tarisan zongah a paiten utong lim khawng man zaihzaih in amah a kha khawng tawh a kizep ciangah pai lenlen in hoih mahmah. Ni khat va-ak in tua utong hoih sa lua hi ci. Tua hi ciah amah va-ak ahih ciangah utong hi lo ahih teh, utong hoih sa ahih ciangah va pai a multe va la in ama i mul tungah phut hi ci ahi. Phutphut in, bang hanga phut hiam cih leh aman utong pakta hoih sa ahih manin ah amah utong ut hi. Tua utong multe hi takteh ni khat ni teh a khate a zatte amah utong a piang hi loin va-ak in utong mul a bulh ahih cianga ni khat ni teh a multe mah pulh khek hi ci ahi ve. Utong mul a bulh pen a sung pana po hi loin a pua pana bulh ahih cianga tua utong multe a bulh teh amah va-ak na hi mawk in utong na hi loin a va-ak mah ahihna lah hong ciah kik hi ci-in ah tan nihte laibu sim sung hiam khat ah om ahi ve. Ka gennopna, Khristian nuntakna cih tuni pawlpi CZBC in pawlpi in om hang thupi mah. Ahi hang tuni ka gennop bulpi in ah tua sang a thupi zaw in Pasian sungah Jesu gumpa honpa a, Topa i hotdamna tanga, Pasian sisan hanga mawhmaina tanga, Jesu hanga midik a tanga na mawhna mai hi cih tuni a i pawlpi in i tan ding thupi napi in ken ka tang takpi hiam cih tuni i kitel ding thupi zaw hi. Amen. Tua hi teh a piangthak lopi, piangthak na kineih leh ni khat ni teh na mul pulh ding a, a piangthak lopi, piangthak na kineih hang hong dawk veve ding hi. Tua hi manin ah ka gen theih zel mah bangin ah leitungah nuntakna upna pawlpi sungah a lauhuai penpen ei le ei i kikhem lauhuai pen hi. Mi i hong khem lauhuai lo hi. Nung Facebook khatah bang mu ka hiam cih leh i galte i hong dona lauhuai napi in ei, eima gal i hih ding a lauhuai zaw hi ci. Tua hi manin tuni in ah i Khristian nuntakna lungngai ni. Lai Siangtho ah Korin nihna a lian 5 a neu 1-na, bang hang hiam cih leh hih ka tenna ka leitung pumpi uh a sih ciangin mihingte bawl ahi lo, Pasian in a kip tawntung ding i inn, kote adingin a hong bawlsak inn vantungah a nei ding ka hihna uh ka thei hi. Amen. Kimu pian zo kei in ah simkhawm dah ni. Simkhawm thei diam? I simkhawm thei dia kimu na leh. Khat, nih, thum, simkhawm ni. Bang hang hiam cih leh hih ka tenna ka leitung pumpi uh a sih ciangin mihingte bawl ahi lo, Pasian in a kip tawntung dingin kote adingin a hong bawlsak inn vantungah a nei ding ka hi uh hi. Hi uh hi. Lai Siangtho ahi zong ka ngen ngei zel bangin maw, la khawng i sak teh a nging zaizai a sak thupi ahi ve. Na ci vua, kihual diahdiah. A thupi zaw bang om lai, a khiatna thei a a sak thupi zaw ahi ve. Na ci vua, la khawng i sak ziahziah thupi napi in a khiatna nei taka a khiatna in ei hong sak ding thupi zaw ahi ve. Tua hi ciah Lai Siangtho i simna, bang hang hiam cih leh ci. Hih ka tenna ka leitung pumpi a sih teh ci mawk ahih teh na ngai vo. I pumpi in ni khat ni teh si ding hi cih Lai Siangtho ngen ahi ve. Na ci vua. Hih ka tenna ka leitung ka pumpi a sih ni teh, tuni in ah tua bel tel hak kei mate, i pu i pa panin ah i luahsuk hi leh zong, i pu i pate khawng na si thei lo hi leh tuni innkuan bangkua sungah mi tampi pha ding. Tua hi manin ah i pu i pa zong si ahih manin om nawn lo ahih teh, tuni hih ka pumpi si hi cih tuni tel hak lo hi. Mihingte bawl ahi lo, Pasian in a kip tawntung dingin kote ading a hong bawlsak inn vantungah nei ding ka hihna ka tel hi. Thupi na sa vua. Ken thupi ka sakna, Paul in ah a sih teh a kha in a luah ding Jesu hanga mawhmaina tanga Pasian kiang a luah ding amah kitel. Amen. Tua a kitelna in ka pumpi si dingin ka luah ding pen keiman ka thalawh zahzah ka bawl ci lo in ah Topa nong bawlsak inn vantungah. Amen. Koi ah cia leh? Vantungah, amen. Vantungah. Khat, nih, thum. Vantungah. Tuni ei tua vantung luah dinga Pasian min phat i hi. Indianapolis a pawlpi kisamin Calvary kimukhawm ngeingai ni cih hi lo hi. Tuni hih mun a hanga Pasian min i phatna vantungah inn a luah ding kipawlkhopna hi. Paul in a luah ding tel ahih manin ama i sepkhiat bawlkhiatna khempeuh in a pua pana utong a ut a mul a kibulh hi loin a sung pana utong hi. Amen. Tel thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Na Khristian hihna, tapidaw na hihna, Zogam a lawki om nawn lo ahih teh ci hi loin, na sih nading sungah nang tanga khat hong sihsak khin, a sisan tawh na mawhna hong sawp in, hong maisak in, sihna in a let zawh loh a nungta vangliatna tawh Pasian in Jesu a thawhsak manin keima pumpi tho ding hi ci. Paul in a ten nading mun inn vantungah a neihna a kitelna tawh tuni-in ah Pasian nasempi na suak hi. Tua hi teh i thulu ah eimau mahmah Pasian gupkhiatna tang i hih i kitel ding thupi masa zaw hi. Amen. Tua ahih manin Pasian gupkhiatna tangah na kha lungmuanna taktak tawh nungta na hih leh sawlna kisam lo hi. Upna ah sawl ngak lo hi. Paul kuaman sawl lo a, Damascus khua siang a kap paih teh amah le amah in Pasian thu ngen ta, bang hang, a luah dingin amah kitel ahih manin ka sep in tuni mite hong sawl hi lo hi. Ka gilkial dangtakna in mite hong sawl hi lo hi. Tuni tua Pasian thu hangin ah gilkial dangtak thuakin mite i teeklup ding, khuanawl a kipa-in mite satlup ding gilkial dangtakna ka thuakna a hang bang Jesu sihna zong thokik takpi hi cih teci a pang ka hi ci ahi ve. Note bangin an nek theih nading cianga mite pahtak dinga thungen hi leng ka thungen kei le kei a zuau ka hi ding hi ci. Tua hi ciang aman vantung a khamuanna tawh nisim a nuntakna kalsuan in amah le amah kitel hi. Telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Late 23 ah, tena Lai Siangtho hong dot ngah Pa Thang mete, nguai Pa Thang a sun dan ding sawm bang om ni, nidangte maw. I theih khong ci se lo ding. Pasian kammal na cihcih le Pasian in nang cicih ding hi. Amen. Tua cing ngiat ni. Naupangte khawng bek Lai Siangtho i lot ngah saksak leh, en naupangte lam man tawn di ci, nu le pate in zong khaini muamzel koi cih di. Naupangte lam man tawnsak di, nu le pate in tuni-in ah lam man tawn kei leng en i tate koi cih ding. Tua hi teh Pasian kammal mah i innsung eimau nuntakna uksak ding. Amen. Mete Pa Thang in a Mang lai tawh, Kawl lai tawh, Zo lai tawh hi le lai ve. Tuni-in ah a Mang lai, Kawl lai, Zo lai zong ci khang, Lai Siangtho bek sim a, Kawlten bang ci, zuat su ci ahi ve maw? Ngen ngen, ei pau a lot ngah ahi ve. Ahi na, kam ngah. Lai Siangtho na kam ngah le na kam ngah loh in tuni na nuntakna hong cin hong kepna kilamdang hi. Khual i zin teh i lau pian cianga Late 23 ah bekbek mate, tua bekbek nangawnin tuni nupi papi pitek putek suah hi ve. Na ci ua, i pitek putek donga, i sih donga tua Pasian kammal mah a kingah ahi ve. Ka gen nopna ah, tuni na innsung na bangkuah tua Pasian kammal khat na lot ngahna in bangzahta manpha thupi cih a sima a sinte bekin thei ding. Lai Siangtho i cih khong i sima i sin le bek ei bek a kithei. Mi tunga ngen leng zong tuni i ngen ngen hang sin kei le kuan man zong a om hi lo ahi ve. Sin ngiat ding Topan tuni mimal kim thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho na cihcih na zah na lungsim na khang lungmuang dei ve. Tua hi ciah ka ngen den pen bang hiam cih leh en sumpi don la cina buhlomte khawm un ci ve, sumpi donte sa e. Min kha la khawng a na sak dan ahi ve. Bang hang hiam cih leh Jesu in a mate tuni-in ah buhte min khin zo ta hi, a la ding mi om lo hi. A la ding nang tuni-in ah Topan a cih pen amau la hong phuak in sumpi donna ciang khawl a, a taktak kha la khuasa leng a kingah lua hi vaw. Biakpiakna khuasa leng zong a ngah hi a val hi vet lo hi. Mate buhlomte khawm un khawng ci lecin A thupuan a mitkha khawng Joseph dan a buh lompipi khawng a khawm ding kituat pah lecin zong nangmah le nangmah na kha tha Pasian suahna khamuanna hong kepsak Pasian kammal. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka nuntaknate sungah ka etteh le ka thangah mahmahna khat David kumpipa Late 23 ah tang 6na ah bangci hiam cih leh na hoihna le nong itna in ka khan tawntungin hong zuih ding teltakin ah ka thei a. Amen. Bangci a? Teltakin ka thei a. Amen. Hih pan Chin Brother pai ding ken thei ka hih ciang kei pai ziau ka hi ve. Zanhalin Columbus pan ka tute hong pai in ah, Pua Chin Brother na pai in la kong zui nung ci. Kei ka pai le kei tungta ma hong pai thei lo bang hang. Mau tel lo hi baw ven. Kei Indianapolis koi a no bang deih ci le telsiat hi ven. Ahi na. David kumpipa kumpi ahihna in ah Pasian kammal sungah lungmuangsak lo a. Amen. Kumpi Israel ahihna in Pasian sungah nopsasak lo a, mawhna khuhcipa, mawhna a maisak Pasian. Aw Topa, tuni ka mawhna hong maisak Pasian, lungsim thak hong guan in. Amen. Tua Pasian mawh maisakna tel a a nuntakna in kumpi sangin kumpi koih zaw hi. Tua hi ciangin a nuntaknate sungah Pasian inn sungah ka ten ding ka tel a ci lo bang ci, a tawntungin ci. Tuni i kitel dingin ah a tawntungin nih om in na nuntakpih ding. Jesu Gumpa Honpa sanga ka kha in Pasian hangin ah lungmuang hi cih lungmuanna nuntakna takpi na neih leh Pasian tawh a tawntung. Lungmuanna na neih kei a va a utong na kineih leh nang a ding a tawntung mah hi. Tua hi teh koi zaw ah kei tuni nungta Pasian min phat ka hiam cih kitel sitset ding tuni mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. David kumpipa in ah Israel kumpi ka hihna thupi hi, bang hang hiam cih leh ngam sawm, unau 12te a uk kumpi ka hi, kei ahi ci-in ah a kam sangin tuni Pasian a phatna a hangin tuni-in ah na hoihna le na vangliatna in Topa, sih nading guamlim ka nawk hangin na mawhtumte na ciangkhutte in kei hong kem in. Tuni tua sihna a zo Pasian. Paul in ah Rom-te lai a khakna thupi ka sakna a muatcip ding pumpi Topa, nangman tuni-in ah nangma thawhkikna in hong nungtasak hi ci hi ve. Amen. Tu zinga a Lai Siangtho simna ah hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak hi a cih teh David kumpipa in a khamuanna kumpi ahihna hi lo zaw in a lungtang sungah Pasian mawhmaina tanga a tawntungin Pasian inn sungah na hoihna na thupha namkim in hong zui dinga Jesu Khrist hangin a tawntungin kei ka nungta ding hi cih teltakin ah ka thei hi ci. Tua teltaka kitheihna ken thupi sa hi. Amen. Nidang lai Mangte i paunak khat om ahi ve. Pigtail on the pillow ci maw. Samzang, samzang lukhap tungah ci ahi ve thulu. Samzang lukhap tungah, tua pen bang hiam cih leh tangthu a novel dana ki-at hi na. Numei nungak khat le tangval khat kingai. Ei Zo, ei lampau le mete kicheng ci ni. Tulai hih lampau le kideih ahi ve. Kimumu, kimumu in ah a nunungte a kimu ciangah kithawi sitset a pai in kimu khawm zel. Kithawi sitset a pai in kimu khawm zel in amau ngel innpua ta a thupongah khuasung ta sai ta kimu khawm den ahih ciang amau ngel bek kimumu in a lupna tungah a samzang kia zihziah mu lo hi ci ahi ve. Amau ngel kingai mahmah cia kimu uh ciang amau ngel bekbek kimu ta. A nunungte kimumu hoih kisa. A nunungte hoih kisa ih cianga tua ni kiteng nei ciang kiteng. A kiteng zawh kal khat ciangah a pasal in ka zi bang zahta thadah a lukhap tungah hih zahta samzang om hiam ci hong mukhia. Tua le a pasal in ah ka lawmpa bang zahta thadah a zi khat nangawn hong vak zo lo a a om ahih lam a kicheng tuih sim uh amau kimu lo. Bang hun teng kimu? Hong kiten taktak cianga tua a zi, a zingthawh thadahpi khawng, lupna zial thadahpi khawng a, nik le puan khawng zua koih zihziah lelin a lupna tunga a samzang om zihzeih cianga pigtail on the pillow kici. Tua tangthu khat om ahi ve. A gennopna ah a pualama a kimuhmuh in a sung kimu lo ahih cianga a sung a kimuh takteh a nih tuak ua Khristian tapidaw ta dia la leng a hawmpi cihna hi. A pua kimu in a sung kimu, a kitente a sung kimu ahih ciang bang ci, a ngina lo tuak. Ngetenan mai bang hileh a tung hoih keu kan at suk lecin a sungah than vive a dim, tua tawh kibang ahi ve. Apple khawng zong hoih mahmah at suk lecin a sungah bang ci, a muatna om, tua tawh kibang hi ci. Tua hi ciang nang bang pasal, nang bang zi kong neih khak leitungah mi hamsia ka hi ci. Ahi hang a kiceng tuih laitaka tua a hoih lohnate kimu lo. Tua bang tapidaw hih khak ding tuni lauhuai hi. Tua hi teh Paul uh tuninah David kumpite, kumpi ahihna a mi lakah kiphasak loin a sungtawngah a khamuanna uh Pasian a phatna in kumpi tungah tawisang. Tua hanga David pen Pasian in na tuucinna na lo paninah kong lakkhiat hi, na suan na pakten tuninah na kumpi tokhom luah ding ka thu, ka kammal nong zuih leh ci bek ahi ve. Tua hi ciang tuninah David inah bang ci hiam cih leh, aw Topa, zanin ihmu in zingkhua ka vak zongin lungnopna nangmah kiang pan hi ci. Amen. Amen. US tunga mawtaw hawla inn le lo na lungkim leh ni khat ni teh a hawmpi hankhuk sungah om ding ahi ve. Pawlpite in hankhuk ciang bek kitun hi, vantung ngam kitun thei lo hi. Pawlpi sungah misi om leh upate in hankhuk ciang hi leh siate in kihui ding hi. Jesu a sih lai-in kuamah pasa in hui lo a, Joseph in tua hanthak a va paipih. Tua Joseph leven ahi na? Hi lo ve. Kei leven tawh tuni hih munah a angtangpa ka suah leh ka ni tawp ni cianga ka leven ding hell sung ahi. Ka khamuanna in Pasian na hong sepsak leh ka ni tawpna ni ciang ka lungdam nading a tawntungah Pasian hoihna le minthanna in hong zui ding hi cih teltakin a ka thei hi cih tuni a ka nuntakpih ding hi. Amen. Khristian nuntakna i cin i sih ding ciang Jesu hang vantung ngam tung ding hi lo a, tuni mahmah vantung ngam a tunga thawhkikna a tangte ihihna a kitel dinga khamuang ngiat dingin na zi na ta khamuang ding, na tate khamuang ding, a yang nang na khamuang hiam cih tuni kisep phadi Topan thupha hong pia ta hen. Mite khamuanna thupi. Mite khamuanna sang ei le ei i khamuan le khamuan i kitel zawk ding thupi zaw hi. Tua hi men tuni hiah CHBC ah biakpiakna nei hang, nipi ni nai khatin nei hang. Na sung pana na lungdamna zahzah nang hong kaih nai kei leh, na lungdamna zahzah na sungtawng pana lungdamna in nang tuni Pasian hong phatsak kei leh, tuni inah kingaihsut phat mahmah ding hi. Tua hi men tuni ka deih in a nu le pa u le nau, pawlpi khawngah i om zeizai thupi a yang, na nuntakna a bei ni teh nang Jesu hanga vantung ngam na luah ding, nang le nang, kei le kei ka kitel ding thupi zaw hi. Tuni pulpit tungah nasiatak ken thu ngen thei ing. Ka puan zong hoih nono silh thei hi ing. A yang nang kei sungtawng mu lo hi teh. Aina, ken zong nang sungtawng mu lo hi. Nang koi cianga piangthak na hiam ci i tehna om lo hi. A yang, leitungah mihing i ngal lian penpen ei le ei kikhemna in Pasian um a, a nungta Pasian, Pasian in tua Jesu Khrist sihna pan thosak ka mawhna hong maisak hi cih na up takpi leh nang le nang Pasian tawh kiteh ding cina, mite tawh kiteh ngei lo ding hi teh. Pawlpi sung khawngah a koikoi ei pawl hi le zong, midang pawl hi zong, mi sungah i buaina pen mi upna enteh theih ahih mana kibuai ahi ve. Na ci vua. Jesu hong pai kik ding zong, Jesu nangawn in ken thei keng cin, Jesu hong pai ding a tuat thei hi lai i ve en. Ka pa bek in thei hi. Nguta buluh bang ding hi cin. Tulai Pasian thungente in second coming tensia ni khawng tawh, chemistry ni khawng tawh kituat in kipuf mang ta hi ve. Jesu nangawn in a theih loh a theih sawmte hi ve. A hang bel bang hiam cih leh ei le ei kipi et hi hang. Tua hi men tuni inah hih hun sungah Eimau mahmah ka ni tawp ni teh ka kha in vantung a luah takpi ding hiam cih tua khamuanna ngiat ken thupi sa ngiat ing. Pawlpi sungah tuni nungta zeizai hang, Indiana sungah nungta hang, ei mimal kim i mailam ding ei khut sungah om lo hi. A zenzen in nang a dingin tuni Sialpi Hezekiah bangin ah na zingvai hawm in, nitak na ing uh nang a dingin na hun nunung hi hong ci leh ken bang ka cih diam? Tuni ka Pasian thungenna Reverend khawng tawh ka ngen hi leh bel ka khuak hong so ta dih hi ve. Tuni na ing uh Sialpi nang a dingin ah leitungah na hun nunung hi hong ci leh tuni CFBC ka Pasian nasepna ka lungsim pan hiam? A buai ding kei. Ahi hang ka hun nunung tu mahmah hi leh zong ka lungtang pana Pasian hong piak itna khamuanna tawh ka sep leh hun nunung kei a dingin ah a buaihuai hi lo hi. Kitel siam le Topan thupha hong pia ta hen. Na hauh thupi mah, US na ten thupi, mawtaw neih le lam na neih thupi, suan le pak mipil misiam tanu tapa na tawi thupi mah, a thupi zaw in nang mahmah na sih teh leitungah na nuntakna a bei ni teh a bei thei nawn lo Pasian itna sungah Jesu Khrist i hong sepsak, hong zawhsak, mawhna a zawhna thupha, sihna a zawhna thupha ka nuntakpih takpi hiam cih i kitel ding thupi zaw hi. Amen. Mailamah hih teng peuhmah tu zawh kum 30 ah a tamzaw si teitei ni, siang ngen ni. Ahi, maikum teh si ding zong om ding. Ka sangkah lai un ah Calcutta 2002 ka hun zatna ah mi 119 tu zawh kum 10 ah a si om ni. Ka sang uh man nai lo tangval thum hong si pah. Ka gensiatna hi lo, khamuanna ka ngennopna hi. Kei zong tuni pastor ka sep manin Topan ka kum, kum 70 hong khan ding hi peuhmah lo hi. Pastor ka sep manin, mi kong tuiphum manin, ka letthat manin kei vantung ngam a tung hi lo hi. Jesu sihna zo a thokik a kei mawhna hang si hi cih ka telna tawh Pasian nasem ka hih leh mi hampha ka hi. Tua hi teh David kumpipa in, aw Topa, na inn sungah a tawntungin ka ten ding teltakin ka thei. Ken tua teltaka theihna tuni thupi sa hi. Amen. Topan tuni-in ah kum na hamteh si ding, kum na hamteh tua ci ding cih om tuan loin, misi en lecin a kum kiciangtan lo lel hi. Tua hi teh tuni ka pumpi ni khat ni teitei teh hanmual ah ka kam phat leh ngalma zong si thei. Aina, leitung ngal thumna ding kigengen hi ven. Ahi hang kei ka gal thumna koi ah om ding hiam kithei lo. Kawlten bang ci, ti men kah bia ma si le sula sia loh mei ah bu ci. Aina, tua hi teh a si ding a ngen hi khangin na khamuan nading a ngen nuam hi zaw hang. Ahi hang si ding bel tuni tel sitset in. Mawhna hang mi khempeuh khatvei si ding ahi zongin, tua mawhna hangin Jesu si a thokik khin ahih teh sih kik kul nawn lo ahih manin a um mite thokik ding hi ci. Paul in ah Roma laikhakna a lian 6na ci hi. David kumpipa tua sihna zo a thokik kitel lo ahih manin ka khan tawntung nangmah inn sungah ka teng ding hi ci. Khamuang phiuphia kumpi seh mah hi ve. Amen. Khamuang phiuphiau khawng a pastor khawng i sep ding thupi ahi ve. Khamuang phiuphiau khawng a nu mun pa din mun khawng na din ding, na tut na om ding thupi hi. Khamuang phiuphiau khawng a tuni hih munah a tu i hih ding Topan tuni thakin ah thupha hong pia in hopih ta hen. Galatia a lian 2 a neu 20na ah, tua ahih manin tu huna ka nuntak zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a om Khrist hang ahi hi. Tua hi a keimah hong it in keimah adingin a nuntakna hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitak a nungta ka hi. Hih thu ah ken bang ka lungsim ah hong phawk hiam cih leh, biakinn ka pai a Pasian ka phat teh, CZBC te siapa khat ahi a, a phat ka hiam, kei tanga Jesu si a, tuapa ka muanna tawh tuni a phat ka hiam cih kei kidong hi. Telsiam ni, Topan thupha hong pia ta hen. Paul in tuni keima tang dingah a si Khrist hangin nungta ka hih manin, tuni a ka nuntakna kipan Jesu hang nungta ka hih manin, tuni-in ah tua Topan minthanna ngah ta hen. Ci ngam ni, Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Sihna zo a thokik Pasian hangin ka pumpi a sih ni teh ka kha in Pasian tawh luahkhawm ding a, tua luahkhawm ding nuntakna ka tel manin ka ci ka sa deihna khempeuh Jesu sihna si a, Topa thawhna thokik a, tuni ka mailam khempeuh Topa nangma deihna hi a ci ding Topan thupha hong pia ta hen. Paul ii hih munah ka gen nop bang om hiam cih leh, tu laitakin a nungta ka hi, Tapa, Pasian Tapa ka muanna tawh nungta ka hi ci. Tunin hih munah ken bang phawk ka hiam cih leh, mipil mahmah, pilna cimna sungah khangkhia khat, Pharisee mite khat in, aw, tuni singlamteh tungah Jesu a kikhaina lo ngal a, kei a dinga tuni ka kipahna sa om lo a, tua thawhkikna tangah ka nuntakna in ka sungah kei hi nawn lo a, Pasian Tapa nungta hi cih pilna ulianpi khat in tua na ci gam mawk hi. Aina, ei Zomite pilna ngenngen loh US i tun nangawn i veng i pamte an thuak lah luai ve, na ci vua. Mawtaw thak khat i neih nangawn zong i u i naute an a thuak lah simsim om lai ding ve. Pilna nei pan Jesu hang na khempeuh bemin, Jesu thawhkikna hang ka nuntakna tunin ka pilna khempeuh bemin tuat ngiat in ka mailam khempeuh Topa hang nungta hi. Pawlpi sungah, na inn sungah, na bangkua, na sepna khempeuh tua Pasian na kha lungmuanna a sem ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni biakpiakna i hih teh music a ngin manin a lam na hih leh nang a hawngpi. Music nging ta kei leh na sungah khamuanna in tua Pasian hong phatsak tawntung ding a thupi hi. Kuaman biakinn pai ding hong zawn ta kei leh zong tua ka khamuanna a hang Pasian hang ahihna tel a, tuni ka tun nading tel a, ka hihzia ka sepzia a thei dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi manin nidangte Indianapolis sungah Zomite lakah i theih loh siatna tampi hong piang lai inteh, Calvary Zomi Tuiphum pawlpi ah zong siatna tampi hong piang lai inteh, Paul in bang ci hiam cih leh, kei tangah a sipa hangin tuni-a ka nuntakna khempeuh ama hang hi ci ahih teh, i mailamah i sep i bawl ding khempeuhte zong tua a nungta Pasian hang ahih ding thupi hi. Amen. Ka gen ngei zel mah bangin ah ken ngen den hi. Tutung David Khamte in hun hong zangin ah khatvei hong samin ah bang ngen ka hiam cih leh, Pasian, Pasian i cih pong hang innkuan sung khawng nuam kei leh kinuam zo tuan lo hi. Na ci vua, na letkhan vua. Tua ahih teh i mailam i nuntakna i khamuanna zahzen mi hong mak ahi cih tuni ngen nuam ing. Amen. Pasian sungah na khamuanna zahzen na nuntakna hong kem hi. Pasian sungah na khamuanna zahzen tuni na nuntakna hong siangthosak hi. Amen. Guih theih kham theih a kipan, zongsatna khat peuhpeuh a kipan na muan Pasian na lungmuanna tel hi lecin, tua na zat zongsatna nusia lah lo ding hi teh. A taktak teh i khamuan lohna hangah a kinusia lo zo lo hi zaw hi. Tua ahih teh pawlpi khawngah i om thupi, nu le pa, u le nau, a yang ni khat ni teh si ding i hih teh maw, khangluite in bang ci, a si masa puantuam tang, ei teng sungah kua si masa thei lo. Tuni na nuntakna bei ni teh na kha in vantung ngam luah ding tuni kitel sitset ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin biakpiakna nipi sim pai ni, leitung a bei masiah biakpiakna om den inteh, a yang kha i muan le i muan loh tuni a kitam a kisam nai zaw hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a tawp nadingin ah Korin nihna mah a lian 4 a neu 14 ah, Topa Jesu hing kiksakpa in Jesu mah tawh kote zong hong hing kiksak khawm a, note tawh ama omna ah hong paipih khawm ding hi ci-in. Bang ci a leh ka thei uh hi. Jesu sihna ah si a thokik ding cih na thei hiam cih na kidong in. Amen. Ka ni tawp ni ciang Pasian in Jesu sihna panin a vangliatna tawh thosak a, kei zong thosak ding hi cih ka thei hi a ci ngam ding tuni Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Na lungsim tawh ci takpi ding Topan thupha hong pia ta hen. Ci khem kei in, nang le nang a kineih hi teh. Nang Pasian um lopi um na kineih le kei hong khem hi lo na hi. Nang a kikhem na hi. Na sih ni teh pawlpite in Han hong tun ding a, na kikhem le na kikhem lo, ko hong thei nawn lo ding. Nang kithei ta ding. Ahi na, Jesu a kihui zawh ni thum ni zingin Pasian Kha Siangtho in thosak hi ci Paul in Efesa laikhak sungah ngen hi. Amah a um mite tua vangliatna mah tawh thosak ding hi. Tua ahih manin Topan kote zong, no Korin khua om pawlpite zong tua vangliatna tawh thawhsak teh, ei teng khempeuh tua Jesu thawhsakna sungah nungta hi cih ka thei hi ci. Amen. Tua ahih manin kei zong, no zong, innkuan zong, ei pawlpi zong, i vekin Topa thawhkikna in mimal kim hong thosak takpi ding hi cih a thei ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin tunin i kikhem le ei bek kikhem hi cih, tua hi teh eimau khamuanna thupi a, ka nu ka pa a khamuanna kei a ding thupi lo hi. Ahi hang kei ka kha a muan takpi ding thupi hi cih tuni eimau mahmah a khamuang ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka tawpna gentehna khat ngen ning ei. Khatvei numei khat ci, nungak mel hoih mahmah khat, khua sungah tangval khat in ngai. Va hel, va hel in ah a nunung teh a mo in hong pai hi ci. Tua leh a teeknu in ah, nang a teeknu tawh a mo thak ci laih ciang a teeknu in ah, "Aw, nang tuni ka mo na hih teh, oi, i antang va teh sin," a cih leh, a tua mo pen tai pai in antang um lem in a teh hi ci ahi. A teeknu in lamdang sa lua. A nang ka inn sungah zong a cik mang pai lo a, a tua mo thak pia antang phamna nangawn thei a cih leh, hih sungah a tualtang ding ka kitheih teh, koi a sik keu om a, koi a tenta om a, koi a na tuibuk thei om a, koi tengah i beel i kuang om hiam cih ken thei ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Tuni i khamuanna zahzah kitel ding hi. Aw, ka thanemna Topa koi a om a, ka lungmuanna Topa koi a om a, ka lungmuanna Topa koi pan hong pai hiam? Tuni-in ah eimau le eimau i kitel ding tuni-in ah thupi hi. I zi tate kitel thupi mah. Tuni Zomite 70% zi a piangthakte hi hang, 20% bang pasalte, papite a kitangsam a piangthak lo hi zaw hi. Ahi zongin tuate a ngen nuam hi kei zaw ing in, i zite a pianthak thupi, i tate a pianthak thupi, kei ka piangthak a ka kha muang hiam? Aw, ka pasalte pianthak thupi mah. Hihte mi in khut lam a Pasian a phat ziahziah thupi mah. Ahi hang kei ka kha in Pasian ngam luah ding hi cih tuni ka kitelna thupi hi cih Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah numei 10 om in ah nga in pil hi. Pil a ngen nopna degree PhD ngah a, high school ong a, laitan deih a pil a ngen hi lo a, numei a hai nga a ngen teh degree nei loin tan 10 ong zo loin tan lang a pua pan kum 3 phi hi cih a ngen nuam hi lo a, a kha uh muang le muang lo a ngen nuam hi zaw hi. Telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. I vekin ah i din lam in ah ngal hiam a 176, 176 sa ni maw?